มาสิละของฮารีปัวดรอมke en hu de bang banta tami me det aku dak ni tum than pa ni than phok than trok kep da trok si kep da trok si aswa than kar clear hu chi kami la ne de ajan ama si aku chingwai thu lo te la bang pa do ko na aku hem phu puwa phai le youtube sina athe kar bia tum ke am hang ke thek ka hem phu hem ki mi lu te hem phu patikung tut patikung do te hem phu la pente sona taxi muk pisok en pinan gelu te hempu mu chomi dam hempu pot horom ke hempu siklang pubuta ini tum non ta asep tar mo khadu u lata tok lo lata hempu wur mata mi me masi hala sut ke anam ke bonai ta ke thenai anam jutang tre ni ke bonai ar nam aphan jong si nang tum pat hi du pro tang te nang tum achik si du ro ke long lap ko kusi hala sut nang than te ka amasi aku api cingwai tu lo harong ara kan ta ni di mata dun lo amasi itu mal nama ke thenai ko mat ma pulo amasi ke thenai ke bari thenai lo aman be danang tum chini aman dala halo ke thenai lo ke en dala ke buli ani lo phak se ke en lo amen mata bari thei ku si lo bhari ake thei ana me thei ku si lo apot la phan jong si tum e pathe lo pulo tang ke ধরম কে লাসি বনাই বাং আথে পে থেকে ক্যামেরা টা ঠাক সংসার পমরা